Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni i Lai Siangtho sim Luka a lian 13 a neu 1 pan 9 na dong hi a, i Lai Siangtho i et takte khen nih in ah i khen thei hi. Khen khatna pen Pasian in ah mihingte siatna tun ding deih lo cihna thulu i pia thei a, a khen nihna ah mihingte khualna lianpi tawh Topa Pasian in hong ngak gige zaw hi cihna khen nihna i mu thei hi. A khen khatna i et ciangin ah bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah Galilee mite Pilatu ukna sung panin ah a suahtak nangin ah a hanciamna ah Pilatu in amaute sisan luangsak in ah a thahna thu Topa Jesu in ah gen a, a nihna pen Siloe a kici tausang in ah den lupna thuak mi 18te sihna thu a gen hi. Hih thute Topa Jesu in a genna ah mihingte, mite in ah, a zate in ah hih amau i tuahsiatna a thuakna ahi zongin ah amau i gamtat khialhna, amau i hakatnate, a tantung lohnate hangin ah hih bangin ah sihna, tuahsiatna thuakna a zak ciangin ah amaute adingin ah hoihtakin ah lungngai in ah, aw amau hih bangin a piang hi maw ci-in ah amau tawh pumkhat in ah amau i natna thuaknate ah lung kikhat in deih hi napi in ah amaute lungsim bang gen zaw hiam cih leh, aw amau tua bangin a thuakna pen bel amau mawhna lianpi nei a hih banga thuak maw ci-in ah dotna nei zaw bilbel zaw hi. Tua manin Topa Jesu in ah hih bangte in a genkikna, amaute mawhna lianpi bawl a hih banga a thuak hi lo zaw hi. Note na kisik kik kei uh leh note zong hih bangin a siatna thuak ding hi ci-in ah Topa Jesu in ah amaute tungah na gen zaw hi. Tua hih thu i et tak ciangin ah hih leitungah a piang, tuhun a a piang natna tuamtuamte i et ciangin ah Pasian in ah mihingte dan pia maw? Bang hangin ah hih bangin ah leitungah Topa Pasian in ah hih bangin piangsak hiam ci-in ah thudotnate tungtawnin ah Topa Pasian a taktakin ah mite siatna deih lo zaw hi. Zong dan bangzah ta in ah mihingte tatsia in ah Pasian tungah thuman thutang loin amau deihna banah gamtat hangin ah Topa Pasian in ah cikmah hun a mihingte dante ngei lo, siatna tun ding deih lo hi. Topa Pasian deihna in ah hih bangin ah tuahsiatnate mi bawl ahi zongin ah hih a ngeina, hih bangin ah piang mawkmawkte ahi zongin ah hih bang tuahsiatnate i muh tak ciangin ah hihte tungtawnin ah i biak Pa Pasian in ah ei mihingte nuntakna uh keima neihsa hi, kei lamah kizuan kik zo un ci-in ah i theih zawk ding, i sansiam zawk ding kisam hi. Bang hang hiam i cih ciangin ah mihingte Pasian thu um, Pasian thu zui i cih hangin ah khatvei ciangin ah i lamsiauhna, i paina ahi zongin eimah i gamtat zia dan, i nuntak zia dan pen Pasian lampi tawh a kipelh hun zong tampi om thei hi. Tua ahih manin Topa i biak Pa Pasian in ah mihingte siatna ding deih lo zaw in hihte tungtawnin ah ama tungah i zuat kik ding, ama kiang lamah i pai kik ding, ama tawh i kizop kik ding deihna hi zaw hi. Tua ahih manin ah i biak Pa Pasian in ah mihingte dan pia lo a sapna hi zaw hi ci-in ah eite in i theih ding kisam hi. A khen nihna i et tak ciangin ah Topa Pasian in ah mihingte khualna lianpi tawh hong ngak hi. Lai Siangtho Luka gelh 13 a neu 6 pan 9 na i et tak ciangin ah mihing khat in ah lenghuan sungah a tuh theikung khat nei in ah, tua theikung kum sin ah hong pai in ah a gah om ding hiam ci-in a zon hangin ah kum thum sum bang a gah mu lo ahih manin ah a nei huan ngakpa kiangah hih bang hangin ah lei hoihte mawk beisak ding hiam, phuktan lel ni ci-in ah cih ciangin ah nasempa in ah Topa aw, tu kum sung koih lai lel ni ci-in ah thum in, tu kum sung na ken amah ek ning na pia ning la, a kisam teng na bawl ning, mai kum tak teng gah thei inteh ci-in ah a thum mah bangin ah eite nuntakna sung zong den a i cih mah bangin khatvei ciangin ah i Khristian nuntakna khatvei ciangin hoihtakin ah i nuntakpih zawh lohnate ahi zongin, i thanemnate hangin ahi zongin, upna lamah khatvei tak ciang i pukkhiatnate zong tampi om thei hi. Ahi hangin eite kisik kik ding tuni Topa in ah eite mimal khat ciat hun hong pia lai hi. Tukum sung hih bangin koih lai phot ni. Tua ahih manin ah eite in ah i hun ngah sung lai in ah eima i dinmunte ki-en kikin, keimah Pasian tanu tapa Khristian ka hihna, keima i gamtat zia tawh ka nuntakna tawh a zuizui mah ka hi hiam ci-in ah ei le i kisittel kik ding kisam hi. Tua ahih manin Peter laikhak a nihna a lian 3 a neu 9-na bang gen hiam cih leh, note kuamah in siatna tun ding Pasian in deih lo hi ci. Mi khempeuhte kisik hong deih ahih manin ah note ei mihingte khualnga tawh hong ngak gige lai hi hong ci hi. Tua ahih manin eite in hih Pasian in ei mihingte bang tan gina lo hi hangin ah eite amah tawh kizop kikin, kizom kikin, ama deihna bang gamtat zawh nang ama kiangah kihei kik ding khualna lianpi tawh hong ngakngak ahi zaw hi. Tua ahih manin tuni i biakpa Pasian in ah mihingte khat le khat kidon a, khat le khat itna ngaihnate nei-in thuman thutang gahte tawh ei mimal khat ciat hong cing hong kemin ah thupha hong piak zawh nangin ah eite in Pasian itna sungah nisim naisimin ah kibualin i om zawh den theih nang i biakpa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Amen.